מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ס"ה עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ס"ה עמוד א' די לעצטע זעכצן שורות. תנן התם. בני העיר ששלחו את שקליהן. די בני העיר וואס האבן געשיקט זייערע שקלים, ווי מען האט שוין גערעדט, אז יעדע חודש אדר האט מען צוזאמגענומען א מחצית השקל פון יעדעם איינעם, מען האט עס ארויפגעשיקט צום בית המקדש, מען האט עס אריינגעלייגט אין א לשכה, אין חודש ניסן קומט מען, מען נעמט דריי buckets, דריי כלים, וואס יעדע איינער האט אין זיך דריי סאה, מען פילט זיי אן, און ווייטער ווי מען האט שוין דערמאנט, יעדער געשיקט געהאט א נאמען, א', ב', ג', מען האט עס אנגעפילט, איינמאל עס איז געווען פול האט מען שפעטער פון דארטן ארויסגענומען די געלט, און מיט די געלט האט מען געקויפט די קרבנות ציבור. יעצט די אנפילן, דאס הייסט מ'האט אנגעפילט די buckets פון די לשכה ארויסגענומען די געלט, דאס האב איך געטון כדי דאס הייסט תרומה, איך הייס איך נעם עס צאם פון דארטן, און מ'האט אינזין געהאט, קוק, ווען איך גיי דא ארויסנעמען איך גיי אנפילן מיין bucket, איך גיי אנפילן מיין כלי דא, קען איך דאך נישט נעמען געלט פון יעדעם איינעם. איינעמס געלט וועט זיין אין פושקע א', איינס אין ב', איינס אין ג', אדער איינס קיין ערגעץ נישט, מ'וועט גיין פון נוצן פאר אנדערע זאכן. וויאזוי מאך איך זיכער יעדער איינער האט א חלק אינעווייניג אין די קרבנות ציבור וואס מ'גייט יעצט מנדב זיין? נאר וואס האט מען אינזין געהאט, איך בין עס תורם יעצט, איך נעם ארויס פון די לשכה פיל איך אן מיין bucket, אבער איך האב אינזין צו מזכה זיין יעדעם איינעם, אזוי יעדער איינער האט א חלק אין דעם, ווען מען גייט דא ברענגען די קרבנות ציבור, קען יעדער זאגן אה, איך האב א חלק דערפון. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנן התם, בני העיר ששלחו את שקליהם, די בני העיר וואס זענען נישט געקומען אליינס צו ברענגען די מחצית השקל, האבן עס געשיקט מיט א שליח, יעצט וואס איז געשען איז, ונגנבו או שאבדו, ס'איז געווארן גע'גנב'עט אדער ס'איז געווארן פארלוירן. איז זאגט די גמרא אזוי צוויי זאכן יעצט, אם נתרמה תרומה, אויב מ'האט שוין אנגעפילט די buckets, דאס הייסט, מ'האט שוין אנגעפילט א', ב', ג', און יעצט כאפט מען זיך איין מינוט מ'האט געהערט א message, אידן האבן געשיקט, ס'איז געווארן גע'גנב'עט, ס'איז געווארן פארלוירן. אויף דעם זאלסטו וויסן, נשבעין לגזברין. דער שליח, דער וואס האט געמאכט די טראנספארט, דער וואס האט ארויפגעברענגט די געלט, ער מאכט א שבועה, איז דאך געווען א שומר חינם, דארף ער מאכן א שמירה, דארף ער מאכן א שבועה זאגן, איך האב נישט פושע געווען דערמיט, און דאס מאכט ער פאר די גזברים, און מיט דעם איז די זאך ערלעדיגט. דאס הייסט, וויבאלד יעדער איינער האט שוין געהאט געגעבן, און בשעת מען האט תורם געווען, האט מען דאך אינזין איך וויל דא מזכה זיין יעדעם איינעם, אבער איך בין דאך נאר מזכה דער וואס האט שוין געשיקט, אדער דער וואס איז געווארן פארלוירן. און פאר דעם זאג איך זיי, די אלע מענטשן וואס זיי האבן שוין געשיקט, און ס'איז טאקע געווארן פארלוירן, אדער ס'איז געווארן גע'גנב'עט, ס'איז okay, זיי דארפן נישט איבערגעבן נאכאמאל, דער שליח, ער דארף פשוט מאכן א שבועה צו זאגן אז ער איז נישט געווען שולדיג אין דעם, ער האט נישט פושע געווען, און מיט דעם איז די זאך ערלעדיגט. ואם לאו, אבער אויב ס'איז געווארן די message, מ'איז געוואר געווארן אז ס'איז געווארן גע'גנב'ט, מ'איז געוואר געווארן אז ס'איז געווארן פארלוירן, דאס איז געווען פארדעם וואס מ'האט תורם געווען, דעמאלס נשבעין לבני העיר, דארף דער שליח, דער וואס האט אויפגענומען דאס געלט, ער דארף מאכן א שבועה צו די בני העיר, ובני העיר שוקלין אחרים תחתיהן, און זיי, היות מ'האט זיי נישט מוציא געווען יעצט, ווייל איך בין דאך נאר מוציא דער וואס האט געגעבן, דו האסט נאכנישט געגעבן. וויבאלד מען האלט דא נאך פארן תרומה, האב איך דיך קיינמאל נישט מוציא געווען, איז די חיוב דו זאלסט געבן מחצית השקל האסטו נאך אלץ ביי דיך, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ענק דארפן איבערגעבן נאכאמאל, יעדער איינער וואס ער האט געגעבן מיט די לאט וואס איז געווארן פארלוירן אדער די לאט וואס איז געווארן גע'גנב'עט, געבט ער איבער נאכאמאל א מחצית השקל, ער גייט עס ארויפשיקן, און דאס וועט זיין א חלק פון די תרומה, דאס וועט זיין א חלק די קרבנות ציבור וואס מען גייט דא קויפן. זאגט די משנה, זאגט ווייטער, נמצאו, וואס איז יעצט, אבער למעשה, מען האט עס געטראפן, דאס הייסט, ווייטער אין זעלבן פאל, די message אז ס'איז געווארן פארלוירן, ס'איז געווארן גע'גנב'עט איז געקומען פאר מען האט תורם געווען, און למעשה די אידן האבן נאכאמאל געגעבן, און יעצט נמצאו, די פארלוירענע געלט האט מען געטראפן, או שהחזירום הגנבים, אדער די גנבים האבן מחליט געווען ניין, אונז האבן דא גע'גנב'ט מחצית השקל, ס'פאסט נישט, זיי האבן עס צוריק געגעבן. איז יעצט שטיי איך דא מיט א double לאט. יעדער איינער האט שוין געגעבן די ערשטע מאל וואס דאס איז געווארן פארלוירן גע'גנב'עט. שפעטער האבן זיי איבערגעגעבן נאכאמאל, און יעצט שטיי איך דא מיט double, יעדער איינער האט געגעבן צוויי מאל מחצית השקל. איז אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, אלו ואלו שקלים הם, ביידע האבן א דין פון שקלים, ואין עולין להם לשנה הבאה. קענען זיי קומען טענה'ן זאגן okay, אונז האבן דיך געגעבן צוויי מאל, איז לאז אונז א קרעדיט פאר די נעקסטע יאר, נעקסט יאר האט מען נישט געבן, און דאס איז די דאפלטע דאס וועסטו נוצן פאר קומענדיגע יאר. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ואין עולין להן לשנה הבאה. צו זאגן דו האסט יעצט א קרעדיט און קענסט עס נוצן פאר קומענדיגע יאר, דאס זאג איך נישט. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ער איז זיך חולק און ער זאגט יא, עולין להן לשנה הבאה. געזונטהייט. יא, דו האסט געגעבן דאפלט, פיין, ער וועט נוצן דאס פאר די קומענדיגע יאר, קומענדיגע יאר וועט מען זאגן, די חברה ענק האבן שוין געגעבן לעצטע יאר צוויי מאל, פאר דעם דארפסטו נישט געבן נאכאמאל. פרעגט די גמרא מאי טעמא דרבי יהודה, וואס איז די טעם פון רבי יהודה, וואס איז זיין סברה אז ער זאגט יא עס איז okay, דארפסט נישט געבן נעקסטע יאר? אמר רבא זאגט רבא קסבר רבי יהודה חובות של שנה זו קריבות לשנה הבאה. קומט רבא מיט א מורא'דיגע חידוש, און רבא זאגט דיר זאלסטו וויסן אזוי, שיטת רבי יהודה איז אז יעדע חוב וואס דו גייסט האבן אין א יאר ארום, צו ס'איז געלט צו ס'איז קרבנות וואס זאלן עס זיין, אז דו האסט עס יעצט געגעבן קען איך עס האלטן פאר קומענדיגע יאר, ווי ער זאגט דא חובות של שנה זו קריבות לשנה הבאה, איז פארדעם איך ווייס יעצט לכתחילה אז איך מוז געבן נאכאמאל מחצית השקל אין א יאר ארום, האסט עס יעצט געגעבן דאפלט, דו ווייסט דאך יעצט דו גייסט האבן א חוב, נאו פראבלעם, די געלט וואס דו האסט יעצט געגעבן, די חוב, די געלט האסטו נוצן פאר קומענדיגע יאר, און מיט דעם האסטו די זאך ערלעדיגט. יעצט אויף דעם פרעגט די גמרא אזא קשיא, איתיביה אביי, קומט אביי מיט א קשיא און ער פרעגט אים אזוי, פר ושעיר של יום הכיפורים שאבדו והפריש אחרים תחתיהם. מ'האט דא געהאט א פר, די פר די פר פונעם כהן גדול, וואס ער איז זיך מתוודה אויף דעם פאר זיך און זיין ווייב פאר די אחיו הכהנים, אדער א שעיר, לאמיר זאגן די שעיר לשם, ער האט דא געהאט א גורל, מ'האט נאכנישט געמאכט דעם גורל, אדער לאמיר זאגן ער האט שוין געמאכט דעם גורל, יעצט האט ער דא א לשם פאר זיך, און ס'ווערט פארלוירן. יעצט, מען דארף פארשטייט זיך מאכן א פרישע גורל, דאס איז נישט די שמועס יעצט. יעצט דער פארלוירענער, דער גייט אוועק יעצט, און למעשה האט מען מפריש געווען א צווייטע בהמה אנשטאט זיי, וכן שעיר עבודה זרה, און די זעלבע זאך איז אויכעט, בית דין האבן פאלש גע'פסק'נט פאר כלל ישראל, מען האט עפעס געמאכט א דין מען זאל דינען עבודה זרה, למעשה דארף מען ברענגען א פר, מען דארף זיך מתכפר זיין פאר דעם, יעצט שאבדו, ס'איז געווארן פארלוירן, והפריש אחרים תחתיהן. פארשטייט זיך האט מען געדארפט ברענגען אנדערע קרבנות אנשטאטס דעם, ס'איז געווארן פארלוירן, ברענגט מען א נייע סעט. איז כולן ימותו דברי רבי יהודה. זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן, אז דו האסט שפעטער געטראפן דיין בהמות, און יעצט טענה'סטו איין מינוט, איך האב דא א פר פון כהן גדול, איך האב דא א שעיר וואס איז לאמיר זאגן א לשם, איך האב דא א שעיר וואס איז פר פון עבודה זרה קרבן, זאלסטו וויסן דאס קענסטו נישט גיין נוצן יעצט, דו האסט שוין געברענגט א ריפלעיסמענט, דיינע ארגינעלע בהמות, ימותו, דאס דארף ארויסגיין למיתה. פשוט פשט פון אויבן אויף, פארוואס דארף עס ארויסגיין למיתה? פשוט, די בעלים האבן שוין געהאט א כפרה, אז דו האסט שוין געהאט א כפרה, האלט דאך רבי יהודה אז דאס איז אזוי ווי א יחיד, אזוי ווי ביי א יחיד גייט עס אויס למיתה, ביי ציבור גייט עס אויך אויס למיתה, און פאר דעם גיי איך פטור ווערן דערפון איך קען גארנישט טון דערמיט. רבי אלעזר ורבי שמעון אומרים, ירעו עד שיסתאבו, זאגן זיי ווייטער זייער שיטה לכאורה, ירעו עד שיסתאבו, ניין, מען רעדט דא פון א ציבור'דיגע קרבן, ביי ציבור האט מען דאך געזאגט איז נישט אזוי ווי א יחיד, וואלט די מעשה געווען ביי א יחיד, אוודאי ביסטו גערעכט, ס'גייט למיתה. נאר דא היות מ'רעדט פון א ציבור'דיגע קרבן, ירעו עד שיסתאבו, מ'גייט עס לאזן פאשען ביז ס'באקומט א מום, איינמאל ס'האט א מום פארקויף איך עס, וימכרו ויפלו דמיהם לנדבה, שאין חטאת ציבור מתה. חטאת ציבור, מתה, ניין, דאס זענען מיר נישט מסכים. רואה, און דאס האבן מיר שוין געהאט די מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט רבנן, צו חטאת ציבור איז מתה אדער רואה. יעצט פון אויבן אויף זעה איך דא פשוט א מחלוקת, רואה אדער ניין מתה. אבער אויף דעם איז די גמרא מסביר יעצט ניין. זאלסטו פארשטיין אזוי. ווען ער זאגט דא די פר פונעם כהן גדול, אדער די שעיר לשם, וואס איז געווארן פארלוירן, מען האט שוין געברענגט א צווייטע, און יעצט ברענג איך דא צוריק האב איך מיין ארגינעלע פר, איך האב דא מיין ארגינעלע שעיר. צו זאגן דאס איז א חטאת שמתה האט די גמרא יעצט פארשטאנען, דאס קען נישט זיין. אז נישט א חטאת שמתה, נאר א חטאת וואס די בעלים האבן שוין געהאט א כפרה דאס קען נישט זיין. ווייל ווען האב איך אזא דין אז חטאת וואס די בעלי-בתים האבן שוין געהאט א כפרה, אויף דעם איז געווען די מחלוקת למיתה אדער רואה, דאס איז דווקא ווען איך האב דא עפעס א געוויסע חטא וואס איך האב געמאכט, פאר דעם ברענג איך א קרבן חטאת, אז דו האסט געהאט א כפרה דורך א צווייטן, פיין, האסטו שוין געהאט דיין כפרה, איז קען מען דא שמועסן וואס איך דארף טון דערמיט. ווי דער ריטב"א איז מסביר אבער, דא ביי אונז, ווען איך ברענג א פר, ווען איך ברענג דעם שעיר לשם, די גאנצע כפרה וואס איך האב אויף דעם איז דאך פאר טומאת מקדש וקדשיו, און אפילו איך ווייס קיינער האט נישט עובר געווען, איז נישט דא א יאר וואס מען זאגט אה, די יאר איז נישט דא קיין פר, ס'איז נישט דא קיין שעיר, יעדער האט מורא'דיג גוט אכטונג געגעבן דעם יאר, מען גייט נישט ברענגען דעם פר אין קדשי קדשים, מען גייט נישט ברענגען א שעיר לשם אין קדשי קדשים, דאס באשטייט נישט. נאר וואס, דאס איז א קרבן וואס איך מוז ברענגען יעדעס יאר. און אויב אזוי טענה'ט די גמרא, לכאורה לאז מיר איבערנוצן דאס פאר קומענדיגע יאר. איך ווייס דאך אין א יאר דארף איך האבן נאכאמאל א פר, איך ווייס אין א יאר דארף איך האבן נאכאמאל א שעיר לשם. אויב אזוי, לפי שיטת רבי יהודה וואס אונז האבן יעצט מסביר געווען, אז א חוב וואס קומט אין א יאר צייט, קען איך נוצן די קרעדיט וואס איך האב יעצט פאר קומענדיגע יאר, אזוי האסטו געזאגט ביי די שקלים, זאג דא די זעלבע זאך, דו האסט דא א פר וואס איז גרייט, די פר פונעם כהן גדול, דו האסט שוין דא א שעיר לשם, וואס שיקסט מיר אויס למיתה? האלט אים ביים לעבן, מאך זיכער ער בלייבט ביים לעבן ביז אן קיין מום ביז קומענדיגע יאר, און קומענדיגע יאר וועסטו אים נוצן יום כיפור. מהיכי תיתי שיק איך אים ארויס למיתה. אלא מאי וועסטו מיר זאגן אה רבי יהודה האלט נישט פון דעם אז מען קען האלטן די חובות אויף קומענדיגע יאר. אויב אזוי פרעג איך דיר איין מינוט איך האב דא א סתירה. ביי שקלים זאגט מיר רבי יהודה, יא אוודאי דו האסט געגעבן דאפלט, לאמיר עס האלטן אלס קרעדיט און מ'וועט עס קומען נוצן נעקסטע יאר. ווייל יעדע חוב וואס קומט איבער נעקסטע יאר קענסטו יעצט שוין געבן און מ'וועט עס האלטן פאר קומענדיגע יאר. און דא זאג איך ניין. ווען איך האב דא דעם פר, ווען איך האב דעם שעיר זאג איך ניין, יומתו, מ'שיקט עס אויס למיתה. א מינוט, וואס איז למיתה? גיי עס נוצן קומענדיגע יאר. די חוב צו ברענגען אזא קרבן וועסטו האבן נאכאמאל א קומענדיגע יאר. אויב אזוי וואס איז די למיתה? און פאר דעם פרעגט די גמרא דא, זאגט אביי צו רבא איך האב דא א מחלוקת, איך האב דא א סתירה אין רבי יהודה אליינס, וואס האלט רבי יהודה? אמר ליה זאגט ער צו אים, קרבנות ציבור קאמרת, וואס דו פרעגסט מיר א קשיא פון קרבנות ציבור, שאני קרבנות ציבור כדרב טבי אמר רבי אושעיא, די קרבנות ציבור, די פר פונעם כהן גדול, דער שעיר, דאס איז א גאנץ אנדערע פרשה דא, ס'איז אינגאנצן אנדערש, און איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס איך קען עס נישט האלטן אויף קומענדיגע יאר. פארוואס כדרב טבי אמר רבי אושעיא? דאמר רב טבי אמר רבי אושעיא, אמר קרא די תורה זאגט אונז, זאת עולת חודש בחדשו. אמרה תורה זאגט אונז די תורה חדש והבא לי קרבן מתרומה חדשה. ווען דו גייסט ברענגען קרבנות ציבור, מאך זיכער דו גייסט זיי ברענגען מתרומה חדשה. פון די נייע געלט וואס איז אנגעקומען. וואס הייסט ווען איך קויף קרבנות ציבור, יעדעס יאר געווען איינמאל א יאר וואס דעמאלס הייב איך אן א פרישע חשבון, איך הייב אן צו נעמען פרישע געלטער, און איך נוץ מער נישט די אלטע געלטער. ווי רש"י איז מסביר, חודש ניסן, לערנט שנה שנה, יעדעס יאר חודש ניסן, די אלע אלטע געלטער האט מען געלייגט אויף א זייט, מען הייבט אן צו נעמען פרישע געלטער, און די אלע קרבנות ציבור קויף איך פון פרישע געלטער. און אויב אזוי פרעגסטו מיך, פארוואס קען איך נישט נוצן דעם פר קומענדיגע יאר? פארוואס קען איך נישט נוצן דעם שעיר איבערדיגע יאר? תירוץ איז, ווייל יעדע קרבן וואס איך ברענג און ס'איז א קרבן ציבור, מוז איך נעמען פון פרישע געלט. יעצט די געלט, די פר וואס איך האב דא יעצט, די שעיר וואס איך האב דא יעצט, איז דאך געקויפט געווארן פון דעם היינטיגן געלט. קומענדיגע יום כיפור איז דאס שוין אלטע געלט, קען איך נישט דאס גיין נוצן. איז פאר דעם פרעגסטו מיר ביי די שקלים פארוואס קען איך עס נוצן פאר קומענדיגע יאר, מה שאין כן קרבנות נישט? תירוץ איז זייער פשוט, קרבנות איז דא א דין, יעדע חודש ניסן מוז איך קויפן פון יעצט און ווייטער פון פרישע געלטער, און אז דו וועסט נוצן דעם פר, דו וועסט נוצן דעם שעיר מיט קומענדיגע יאר, אבער מיט אלטע געלטער, קומט אויס האסט נישט יוצא געווען די מצוה. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, הא תינח שעיר, דאס איז זייער גוט דעם תירוץ איז געוואלדיג אבער דאס איז אלעס נאר גוט פאר שעיר, ווייל דער שעיר קומט טאקע פון די געלט פונעם קהל, ס'קומט טאקע פונעם ציבור, און אויב אזוי פארשטיי איך דיך, okay, דו מוזט מאכן, דו מוזט אכטונג געבן, מאך זיכער די געלט וואס דו האסט גענוצט איז פרישע געלט. אבער פר מאי איכא למימר, וואס איז מיטן פר? די פר קויפט דאך די כהן גדול פונעם אייגענעם געלט. איז שעיר האב איך פארשטאנען פיין איך קען עס נישט נוצן קומענדיגע יאר ווייל עס איז געווארן געקויפט פון אלטע געלטער. פיין דאס פארשטיי איך. אבער די פר, פר קויפט ער דאך פונעם אייגענעם געלט. און אייגענע געלט וואס גייט מיך אן? אלטע געלט פרישע געלטער? אויב אזוי דו האסט דא א פר וואס איז איבערגעבליבן, לאז אים עס האלטן פאר קומענדיגע יאר, און וואס שיקסט עס אויס למיתה? נאר אויף דעם ענטפערט די גמרא גזירה פר אטו שעיר, נאר וואס איך האב מורא פאסט צו זאגן אזוי, איך מעג אים יא, עפ מאכן די זעלבע טעות מיטן שעיר אויכעט. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דאס איז שוין צו ווייט. דאס הייסט דו זאגסט אזוי, שעיר פארשטייסטו דארף איך האבן נייע, פר בעצם וואלט איך געקענט נוצן, אבער נאכאלץ זאג איך למיתה, ווייל אויב וויל איך מתיר זיין ביים פר וועל איך מאכן א טעות מיטן שעיר. אויף דעם פרעגט די גמרא משום גזירה יומתו, ווייל איך האב דא א גזירה, איך האב מורא מ'וועט מאכן א טעות, נעם איך די צוויי בהמות זאג אים ווייסט, גיי ארויס איך וויל דיך נישט האבן דו גייסט למיתה. פשוט ווייל איך האב מורא אפשר וועל איך צוקומען צו מאכן א טעות. דאס קען דאך נישט זיין. ועוד און נאך מער, הא דרב טבי אמר רבי יאשיה גופא מצוה היא. דאס וואס ער האט מיר געזאגט רבי יאשיה בר טבי אז יעדע ניסן דארף מען טוישן די געלטער, דאס איז א מצוה, עס איז נישט קיין עיכוב, אז איך האב דאס נישט געמאכט איז מיין קרבן נישט קיין גוטע קרבן, אוודאי יא. און אויב אזוי, דאמר רב יהודה אמר שמואל קרבנות ציבור הבאים באחד בניסן, מצוה להביא מן החדש, א מצוה צו גיין ברענגען פון פרישע געלטער, אבער אויב האב איך נישט געברענגט, מיינט עס נאכנישט אז מיין קרבן איז גארנישט ווערט, ואם הביא מן הישן יצא. אלא שחיסר מצוה, עס האט געפעלט אין די מצוה, אבער צו זאגן וועגן דעם דיין גאנצע קרבן איז גארנישט ווערט, דאס קען נישט זיין, און פאר דעם פרעגט ער צוריק ווייטער, פארוואס זאגסטו מיר דא למיתה? לפי רבי יהודה, וואס ער זאגט די שקלים קען איך איבערנוצן, פשט איז איך קען נוצן איין זאך פון יעצט אויפן קומענדיגע יאר, אויב אזוי די זעלבע זאך דא מיטן שעיר, די זעלבע זאך מיטן פר אויכעט, וואס דא האט עס אוודאי גארנישט מיט דעם אז ס'איז געווען א חטאת וואס איז נישט נתכפרו בעלים, נאר דא רעדט זיך פשוט א בהמה וואס איך קען נישט נוצן, זיי מיר מסביר פארוואס קען איך אים נישט נוצן? ווייל איך האב געמיינט אזוי ווי איך זעה ביי די שקלים אז איך קען נוצן א זאך פון איין יאר אויפן צווייטן יאר, וואלט איך דא אויך געדארפט קענען נוצן פון איין יאר אויפן צווייטן. און לכאורה האב איך יעצט א סתירה רבי יהודה און איך האב נישט קיין וועג ארויס, זיי מיר מסביר שיטת רבי יהודה. פאר דעם ענטפערט די גמרא לאמיך פרובירן א צווייטן תירוץ. אלא אמר רב זירא זאגט רב זירא לפי שאין הגורל קובע משנה לחברתה. זאגט ער אזוי, דו ווייסט דעם שעיר לשם, ער איז געווארן א שעיר לשם פארוואס? ווייל מ'האט געמאכט א גורל אויף אים. קומענדיגע יאר, די גורל איז שוין לאנג expired. אבער קומענדיגע יאר יעדער גייט אין קאפ אה דאס איז א שעיר לשם און מ'גייט אים פשוט צושטעלען מיט א צווייטע בהמה און ער וועט זיין א שעיר לשם ווייל קומענדיג ווייל פאריגע יאר איז ער שוין געווען די שעיר לשם. אבער דער גורל expire ט, ער בלייבט נישט פאר אייביג א שעיר לשם. יעצט וועט אויסקומען א מורא'דיגע חורבן. קומענדיגע יום כיפור וועל איך ברענגען א פרישע שעיר, און יעדער האט געמיינט אה דאס איז א שעיר לשם, און פארוואס ווייל קום פריערדיגע יאר דאס איז נאך געווען א שעיר לשם, און מ'האט פארגעסן די הלכה אז דער גורל expire ט אויף אים, און פאר דעם קומענדיגע יאר איז ער גארנישט, און אז דו גייסט אים מקריב זיין אינעווייניג קדשי קדשים אן ער זאל האבן געהאט א גורל, קומט דאך אויס איך האב דא געמאכט א שעיר לשם אן קיין גורל, און דאס וויל איך נישט האבן. איז פאר דעם מיר לאז אים נישט איבערנוצן דאס, ענדערש זאל עס ארויסגיין למיתה. פרעגט די גמרא okay, שיינע תירוץ. אבער וניתיב ונגריל ווייסטו וואס? מאך א תקנה אז קומענדיגע יאר מוז מען מאכן א גורל אויף דעם. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין גזירה שמא יאמרו הגורל קובע משנה לחברתו, מענטשן זאלן נישט כאפן, מענטשן זאלן מיינען אה, מען האט נישט געמאכט נאכאמאל א גורל, מען וועט מיינען א גורל האלט זיך יא אויף א גאנצע צייט, איך וויל נישט אריינגיין אין די פראבלעמען, פאר דעם זאל ארויסגיין למיתה. זאגט די גמרא די זעלבע טענה נאכאמאל, הא תינח שעיר, פיין, האסט געפועלט, פאר שעיר קען איך דאס דערהערן, ווייסטו וואס די שעיר ס'וועט זיין א פראבלעם מיט מאכן א טעות מיטן גורל, okay, ווייסטו וואס, לאזט אים נישט נוצן פאר קומענדיגע יאר דו וועסט אים ארויסשיקן למיתה. דאס קען איך דערהערן. אבער פר מאי איכא למימר? וואס איז דער פר שולדיג? אויף אים נישט דא קיין גורל, ס'איז גארנישט. די מינוט וואס ער איז א פר פונעם כהן גדול, בלייבט ער דעם פר פאר כהן גדול. איז לאז אים קומען next ע יאר. פארוואס זאל איך ברענגען נאך א בהמה? זאל איך דאס נוצן? אויף דעם זאגט די גמרא, okay ניין, גזירה פר אטו שעיר. אז דו וועסט לאזן נוצן דעם פר, וועט מען צוקומען נוצן דעם שעיר אויך. די זעלבע טענה ווי פריער. אויף דעם זאגט די גמרא נאכמאל, ומשום גזירה ימותו, איך פארשטיי דיך נישט, דו שיקסט דא ארויס א פר, איך שיק דא ארויס א שעיר, ביים שעיר קען איך עס נאך האלבוועגס דערהערן, ביים פר האב איך נישט קיין שום טענה נישט, נאר גזירה אפשר עס מציל זיין די צ. איין מינוט, וועגן די גזירה ימותו? דאס קען דאך נישט זיין. און פאר דעם פרובירט די גמרא יעצט נאך א וועג. קומט די גמרא מיט א דריטן וועג, אמרוה רבנן קמיה דאביי, גזירה משום חטאת שמתו בעליה. א נייע פראבלעם. די פר באלאנגט דאך צום כהן גדול. יעצט דער כהן גדול, וואס געשעט טאמער ער שטארבט דא אינמיטן יאר, און קומענדיגע יום כיפור וועט זיין א צווייטער כהן גדול. און דער צווייטער כהן גדול עט זאגן, און ער עט פארשטיין, אה, ווייס איך געדענק פריערדיגע יאר מען האט איבערגעלאזט א פר, לאמיר נוצן יענע פר פון פריערדיגע יאר, ווייל דאס איז דאך די פלאן דא, מען האט עס יעצט געטראפן, לאמיר עס גיין נוצן קומענדיגע יאר. אבער קומענדיגע יאר קען שוין זיין א נייער כהן גדול, און יעצט האב איך א פראבלעם. ס'איז א חטאת שמתו בעליה, אבער יעדער האט פארגעסן דערפון ווייל יעדער גייט ארום אין קאפ, אה, אוודאי, ווייסט דאס איז אונזערע פר. און אויב אזוי האב איך א פראבלעם. אויף דעם טענה אמאל די זעלבע זאך נאכאמאל, הא תינח פר, ווייסטו וואס? okay, איך קען מיך האלבוועגס אן עצה געבן מיטן פר, אבער שעיר מאי איכא למימר. די פראבלעם האב איך נישט אויפן שעיר, שעיר איז דאך א קרבן ציבור, אז די כהן שטארבט, מאכט עס גארנישט, ס'פעלט נישט יעצט אין חטאת שמתו בעליה. נו אויב אזוי וואס האסטו טענה'ן דארטן? אויף דעם זאגט די גמרא okay, אבער גזירה שעיר אטו פר. פרעגט די גמרא ווייטער משום גזירה ימותו, ווייטער, וואס? וועגן דעם דארף איך מורא האבן? דאס איז דאך ווייטער נישט קיין טענה. און פון דעם פשוט ארויסשיקן למיתה קען איך דאך נישט גיין טון. אלא מאי שטייען מיר צוריק מיט אונזערע פראבלעם דא. רבי יהודה האט געזאגט ביי שקלים זאלסטו וויסן, די שקלים פון די יאר קען איך האלטן אויף קומענדיגע יאר. מה שאין כן ווען עס קומט צום פר ווען עס קומט צום שעיר, דא זאגט ער ניין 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 דאס גייט נישט. און ווייטער וויל איך פארשטיין, לכאורה דאס א סתירה אין רבי יהודה אליינס. פרובירט די גמרא א פערדן וועג. אלא גזירה משום חטאת שעברה שנתה. זאגט די גמרא ניין, דו ווייסט איך האב א מורא'דיגע פראבלעם דא. די חטאת, די שעיר, ווי אלט דארף ער זיין כדי עס זאל זיין א שעיר להשם? האבן געזאגט פון אכט טעג ביז צו א יאר אלט. זאגט ער מאכט א פשוטע חשבון, אז דו וועסט אים גיין איבערנוצן א יאר צייט, וואס איז געשען מיט אים? ער וועט שוין זיין העכער ווי א יאר אלט. די מינוט וואס איז העכער ווי א יאר אלט, אויב אזוי ווי קען איך אים גיין נוצן? און וועגן דעם דארף ער גיין למיתה. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, לאמיר דא פארשטיין, דיין טענה בעצם האסטו פון אויבן אויף א גוטן טענה, אבער לאמיר יעצט פארשטיין די לשון וואס דו האסט דא גענוצט, דו האסט געזאגט אלא גזירה משום חטאת שעברה שנתה, פרעג איך דיר א מינוט גזירה היא? דאס איז נישט קיין גזירה, גופא חטאת שעברה שנתה, דאס איז א געהעריגע גוטע טענה, דאס איז נישט סתם א גזירה, גזירה איז משמע כאילו איך האב עפעס א פראבלעם וואס בעצם טאקע נישט קיין פראבלעם נאר אלס גזירה האט מען מחליט געווען צו טון אזוי. אבער דו זאגסט מיר א גוטע ווארט, דו זאגסט מיר א געהעריגע טענה, דיין שעיר, אין א יאר צייט, די צווייטע יום כיפור, עט שוין זיין העכער א יאר אלט. די מינוט וואס ער איז עלטער ווי א יאר אלט קען איך אים נישט נוצן. וואס נוצט מען דא די ווערטער גזירה? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין דאס איז בכלל נישט קיין טענה. הא לא קשיא. כרבי, ווייל ס'גייט ווי רבי דתניא שנה תמימה. מיר ווייסן בתי ערי חומה. א מענטש וואס קויפט א הויז וואס איז אין די ערי חומה, אין די מויער אינעווייניג. די הלכה איז ווי די תורה זאגט אונז, אז דו האסט עס פארקויפט, האסטו א גאנצע יאר צו גיין אויסלייזן דיין הויז, קענסט עס צוריק נעמען. קענסט גיין צום לוקח זאגן, איך האב געטוישט מיין מיינד, איך וויל עס צוריק האבן דא האסטו די געלט, איך נעם עס צוריק צו מיר. ביז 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 א יאר אלט. די מינוט וואס די יאר איז אריבערגעגאנגען, דאס איז עס, אפילו יובל גייט עס קיינמאל מער נישט צוריק קומען צו דיך. דאס איז א שפעציעלע דין ביי בתי ערי חומה. יעצט די שאלה איז, די תורה זאגט אונז שנה תמימה. וויפיל צייט האסטו מוחה? וויפיל צייט האסטו עס צוריק צו נעמען? זאגט מיר די תורה שנה תמימה, א גאנצע יאר. איז די שאלה וואס מיינט א גאנצע יאר? זאגט ער אזוי, די ערשטע שיטה איז, מונה שלש מאות ושישים וחמש יום, ציילסט 365 טעג, כמנין ימות החמה, דברי רבי. זאגט רבי, א יאר, קוק נישט אויפן קעלענדער, קוק נישט אויף אונזערע אידישע קעלענדער וואס גייט מיט די לבנה, ניין. 365 טעג. צייל פון ווען דו האסט פארקויפט ביז צו א יאר איז 365 טעג. וחכמים אומרים חכמים זאגן ניין. שנים עשר חודש מיום ליום. זאגן זיי ניין. 12 חדשים פון טאג צו טאג. א' ניסן איז ביז א' ניסן. און ואם נתעברה, וואס געשעט אבער איין מינוט, אינמיטן געווען א עיבור יאר, ווי מיר ווייסן יעדע 29 יאר איז דאך זיבן מאל אינעווייניג א עיבור יאר, אויב אזוי לכאורה איין מינוט, אויב צייל איך פון די זעלבע לאמיר זאגן פון א' ניסן ביז א' ניסן, קומט דאך אויס אז דא יארן וואס איך האב 13 חדשים, און אמאל האב איך נאר 12 חדשים. און אויף דעם זאגן חכמים, ואם נתעברה נתעברה למוכר, און טאמער ס'איז טאקע געווען א עיבור יאר, דו האסט פארדינט נאך א חודש, פיין האט דער מוכר פארדינט, ער האט נאך א חודש צייט אויף צוריק צו צוריקציען פונעם sale וואס ער האט דא געמאכט, ער האט נאך א חודש וואס ער קען גיין צום לוקח און זאגן, בין חוזר, איך וויל עס יא צוריק האבן, איך האב נישט געוואלט פארקויפן. און פאר דעם זאגט די גמרא יעצט, קומט דאך אויס ווי רש"י שמועסט אויס, אויב גיי איך כשיטת רבי, אז איך צייל אייביג 365 טעג, לאמיר מאכן דעם חשבון, א נארמאלע יאר האט 354 טעג. יעצט, לאמיר זאגן דו ביסט געגאנגען מקדש זיין דיין בהמה, דיין שעיר להשם, ביסט געגאנגען דעם ערשטן יאר, ווי מיר ווייסן, די בהמה מוז דאך זיין אכט טעג אלט, איז ט' ניסן, די ט' תשרי, איז דיין בהמה געווען אכט טעג אלט. יעצט למעשה האסט עס געהאט פארלוירן, מען האט געברענגט א צווייטע, איז יעצט דיין שעיר להשם דרייט זיך ארום, יעצט א גאנצע יאר האסטו 354 טעג ביז צו קומענדיגע ט' תשרי, און לאמיר צולייגן די אכט טעג, קום איך אן צו 362 טעג. נאך איין טאג צו יום כיפור, שטיי איך ביי 363 טעג, אדער ווי רש"י זאגט 364 טעג, ווייל אפשר איז דא א חודש וואס האט נאך איין נאך איין טאג. איז על כל פנים, ס'איז דא א וועג וואס איך קען בעצם אדורכגיין א גאנצע יאר, אבער ס'איז דאך נישט איבער א גאנצע יאר. דאס הייסט, איך קען קומען צו קומענדיגע יום כיפור, און נאך אלץ מיין בהמה איז נאכנישט געווארן א יאר אלט, און פארדעם, לגבי צו מאכן די עבודה דערמיט, איז עס נאכנישט געווארן פסול. און אויב אזוי קומט דאך אויס אז ס'איז יא דא אזא וועג. און פאר דעם זאג איך די גזירה. דאס הייסט, ס'איז נישט ממש אזוי אז די בהמה מוז זיין אז זי גייט ווערן א יאר אלט ביי קומענדיגע יאר יום כיפור. ס'איז דא א וועג אז זאלסטו וויסן, ניין, די בהמה איז נאכנישט קיין יאר אלט און איך קען עס טאקע יא נוצן. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, זאג איך דיר אבער גזירה איך האב דא מורא אז דו גייסט טון אזא שפיל, דו העסט נישט כאפן די dates, נאר יעדער איינער וועט שמועסן אה, מען האט דאך איבערגעלאזט א שעיר להשם, לאמיר עס גיין איבערנוצן קומענדיגע יאר, קיינער וועט נישט מאכן פונקטליך דעם חשבון, יא אריבער א יאר נישט אריבער א יאר, און מען וועט עס בטעות נוצן. און פאר דעם זאלסטו וויסן, האב איך געמאכט אן איסור, און איך האב דיר געזאגט זאגט רבי יהודה, ימות, די בהמה זאל ארויסגיין למיתה, איך וויל נישט האבן די פראבלעמען. טענה'ט די גמרא ווייטער די זעלבע טענה, הא תינח שעיר, דאס איז אלעס זייער גוט ביים שעיר, וואס דארטן האב איך טאקע א פראבלעם, אז דער שעיר וואס איך האב דא גענוצט, און ער איז געווען העכער ווי א יאר אלט, גייט ארויס למיתה, און אויב אזוי וויל איך אים נישט אריינגיין דא אין פראבלעמען, שיק איך אים ארויס גלייך למיתה. נאר פר מאי איכא למימר, ביים פר וואס ער דארף פשוט זיין אין די דריטע יאר, וואס טו איך מיט אים? ער גייט נישט ארויס למיתה טאמער ער איז צו אלט. און תוס' דא אונטן, דף ס"ה עמוד ב' משום, שמועסט שוין ארום וואס איז יא די פראבלעם מיט אים. אבער לאמיר זאגן, דעם פר מיט דעם קען ער זיך אן עצה געבן. און אויב אזוי מאי איכא למימר? פרעג איך דיר ווייטער, די גאנצע טעם וואס דו טענה'סט דא אפשר זיין צו אלט, דאס פאסט נאר פאר'ן שעיר, אבער ביים פר האסט נישט די טענה. און אויב אזוי פרעג איך דיר ווייטער, פארוואס שיקסטו דעם פר אויכעט למיתה? ענטפערט די גמרא דעם זעלבן תירוץ, גזירה פר אטו שעיר, כ'האב מורא פר אטו שעיר, איך וויל נישט מחלק זיין. און און אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער, משום גזירה ימות? וואס, ווייל דו האסט עפעס מורא וועגן די גזירה זאל איך פשוט שיקן ארויס למיתה? איך וויל נישט אריין קיין פראבלעמען, ווייסט וואס, למיתה. וואס פאר מעשה איז דאס? אדער מוז גיין למיתה אדער נישט. ועוד, חטאת שעברה שנתה לראיה אזלא. מיר ווייסן דאך א חטאת וואס ווערט צו אלט, גייט ארויס למיתה, דאמר ריש לקיש, חטאת שעברה שנתה, רואין אותה כאילו עומדת בבית הקברות ורועה. איך קוק אן די בהמה כאילו זי שטייט אין בית הקברות, קיין כהן קען נישט צוקומען דערצו, איך שיק עס נישט ארויס למיתה, איך טו גארנישט מיט זיך פשוט שיקן זי רועה. און אויב אזוי פרעג איך דיר ווייטער, זיי מיר מסביר דא שיטת רבי יהודה, פארוואס ווען עס קומט צו די שקלים, זאגט מען פיין קענסט לאזן די געלט אבער נוץ פאר קומענדיגע יאר, מה שאין כן דא ווען איך האב א שעיר, איך האב א פר וואס זיי דרייען זיך, איך האב זיי נישט גענוצט פריערדיגע יאר, ווילסט מיר זאגן אה קום עס נוצן next יאר, זאגסטו ניין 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 דאס גייט נישט מען קען עס נישט נוצן, שיק עס ארויס למיתה. אויף דעם פרעגט ער זייער גוט, וואס איז דא די חילוק, לכאורה דאס א סתירה אין רבי יהודה אליינס.